la so video lo nali tum ha nang than ponji mate nang peklang ponji la bangke nali tum mobile pen Kosonsi voter ID ka download nang jima la so puthak si la so video lo nang than pachini ponik po nali tum kicheng pen kijut anlang iglo pulte nali tum mina heming nilun stame la so process bange thekpon ekpo nali tum la so YouTube channel long jong sin nang kahumri milang polte ka chinghon pen subscribe igon la pen latest update nali tum kilong verji fan belarjan stame nali tum berpon igdenon tangte non pathek pen Kosonsi la so voter ID ka download nang jima la so process le lang polonang la pen chithan polonang voter ID online ka download ji afa nang litum la official website voters.eci.gov.in la homepage official website nang litum la so video description along stami link long pon ikpo hala so link long very global nang litum mathing stami la so narjanan chiklang ikpo nanglitum laso a website long jong si afrang penta nanglitum login mate registration paprang do pulote nanglitum login fees tame chok iglo avilang pulte nili paklang pon igelo Kosonsi registration engzima lapen Kosonsi login engzima la so putax tame nili than pachini pon igelo nanglitum video nili YouTube channel long dam pe nanglitum video lang dam ikon ri ikon nanglitum long pon ikpo lapen nili laso website long already dakpen login tangdo dak logout lapen profile lapen change password la kitom option lo in alitum login igdad lo pulotang te lapen la so website long pen alitum penang dak pen service long pon igzi la dak pen alitum voter ID yakini kai fly ta chokji lapen correction sitamen alitum chok igzi lapen voter ID pen Aadhaar card killing la tanalitum la so website long pen claim po lapen kapre ka sons tamen alitum dakpen claim ji lapen voter download ji afan mate nalitum jong si konane online ka apply dam do polote nalitum acknowledgement allo duji also acknowledgement allo nalitum along do polote nalitum hemi niluns tame nalitum voter ID labangke accept aloma accept sema na nalitum chilangji afan tame dakpen option long pon exil track application status plus sodim ber iglo pun nalitum acknowledgement a number ber penstame nalitum lang pon ikme la pen jongsi nalitum voter list download ji pun dak penstame download pon ikme lo la pen non voter ID ka download options tame dak add pon ikelo la effic download ka download ji afa nalitum la effic download la sodim sinalitum ber ignang po effic long ber igdet pen afit puthot nalitum athing nus tamela son arjanan chiklang ikpo la pen nalitum dak pen hini option do exi voter ID download ji afan isi la bangke effic number ber pen stamen nalitum dak pen download pon ikme la pen puthot la isi bangke form reference number mate acknowledgement alu along nalitum acknowledgement number do yelo so number ber penstame nalitum download ponik melo nili bangke dakpen ka download tangla puthot nili la effic number mate voter ID number ber penstame nili nalitum pan download a process bana peklang ponik pon nalitum stame ladak reference mate acknowledgement a number nalitum form number ber pen kalipol nalitum voter ID number ber ikerlo pulotang te nalitum dakpen state bang select pon iknang po state select ji afa nalitum la select po option do ji la sub box along nalitum ber ikon la dakpen nalitum select pon ikon mating y pon ikon Assam select pon ikdet pen afit nalitum la search po option along ber ikon search option on ber igdet pen afit ladak nalitum theklong ji na kuma amen ma la pen relative amen state la pen mobile number killing tang mobile number la last 4 digits taminalitum thek pon long ikpo la pen ka download ji afan puthot nalitum la thek long ji la send OTP puthek long ji OTP dake tok do OTP will be sent a registration mobile number la nalitum thek long ji last 4 digit mobile number do lapen ison alam nalitum la so download process nalitum voter ID pen mobile number killing tang do nang ji jong se avelang pulte Kosonsi mobile number killing nang ji ma voter ID pen la so puthax tame nalitum chining tungduk pulde labang so video description along adia ekta comment along nalitum comment pingon nang ji putok igon nilin nalitum han nang 1p2 ikpo lapen
mobile number ave polotang tinali tum mate link ave pote labang la so process bang tinali tum da claim igno dak po mate download ik long le dat po kasi download ji afa nali tum la send OTP pulong ber igon send OTP long ber ik det pen OTP nang le ik po la pen OTP bang nali tum ber ik nang po la sodim OTP ber ik det pen a feed nili afram process nam klang pon tu ik po nili dak pen OTP bang nili copy pon ik elo OTP nalitum stame berik elo polotang te la verify po option teglongzi la sodim nalitum berik on verify adim berik det pen fit puthot dak teglongzi OTP verification done successful mate successfully puloson teglongzi la pen nalitum kiber tunang lang la bangke download mate ifik yala sodim berik nang po la pen puthot dak download option nang klang ikpo nili download ik elo la pen nili maan nampik lang pon ikpo la pen la dak tok pon do tulang congratulations your ifik for the ifik number has been successfully generated. Please save your copy of ifik for future use. Do not share this with the others to avoid misuse. La sila da ke tok pon nating pulotang te nalitum la so ifik la bangke bangka pe kon share pon igdere la pen send igri pusi da ke tok pon la pen ka-download tang la so voter ID kunat pen silang exima putun jongsin nalitum chrome pen sedam pulote la 3 line teklongzi la so dim nalitum berigon la pen puthon nalitum dak pen download option long pon igzi download la so dim berigon la pen nalitum la screen along tek pon long igzi nalitum non hejong ka download voter ID lo nalitum la MSY numbers tame dak nili blur pipon igder lo la pen nili puthot dak pen open pon tu ikpo screen along nalitum tek pon long igzi nili stame dak blur bang pipon igder lo la hello voter ID lo nona kini voter ID la so voter ID nalitum computer kular long dam pen stame PVC card nalitum pasemar igder no la pen nalitum natma ka UC la bang ke nalitum ning hangaling use me iglo la son dak si ka download ji afan voter ID ka download ji afan nalitum mobile number killing bang killing tang kedo nangji la bangke kenang sot lo la so mobile number killing nangji koson ma pulotang te nang litum dong senang igvexi pulote la so video long comment nang litum pi gon nili puthot video nang litum pan nang wan pi thu ikpo la si pinia video lo ma nili so information nang litum pan nang ki wan pi la bangke la answer lo video la mi sen pul nang litum subscribe gon la pen liking si pi gon la pen video share gon to change your